zomawknak dik ih hmanrua cu nunnak dik a si. Rom bung 12 nak sung. A cakuatmi hmuahhmuah ah Paul cun a tak ih nunpi dingmi zirhnak thlun dingmi ah ṭhum aw in a rak ngan. Khristian nun ahcun zirhnak, doctrine, le mawhphurh, duty, hi an feh tlang ringring. Kan nundan cu kan zumdan in a ṭhenfel thei. Paul ih sim fiangmi zirhnak, doctrine, kan theih lawng hi a tawk lo. Kan zirhmi cu kan nunpi ih kan hman a ṭul. Cun Pathian ṭongkam ih ṭhum aw kan sizia nitin kan nunnak ih langter ding a si. Hi ṭhenmi sungih thupi bik tawhfung cu pehzomawknak a si. Theology thawi pehparmi kan timi cu a dang thawi tahṭhim cun a tharhlam zet. Asinain idea zawng ahcun a thar a si lo. Pathian thawi pehzomawknak dik kan neih asile kan nun thawi pehpar awmi midang hrang khalah pehzomnak dik kan nei. Mi pakhat in, "Pathian ka duh," ti si ih a unau a huat ahcun thuphan per a si. John kuat khatnak bung 4 cang 20nak sung. Hlanawknak dik cu ziang a si pei? Paul in hitawk ih a ngan vekin Khristian kan hlanawknak in karbak phun thum a nei. A pakhatnak ah Pathian hnenih ruangpum hlanawknak, cang 1nak sung ta. Khrih kan zum hlan ahcun kan taksa ruangpi cu sual nomcennak hrangah kan hmang. Asinain amah ta kan si hnu cun a sunlawinak hrangih hman kan duh. Khristian ih taksa ruangpum cu Pathian ih temple a si, Korin kuat khatnak bung 6 cang 19 ihsin cang 20. Cucu Thlarau Thianghlim kan sungih in cencilh ruangah a si, Rom bung 8 cang 9. Kan taksa ruangpi Pathian sunlawinak ah hman ti cu kan hrangah caan ṭha a si ih tlunah kan taksa pum ih Khrih hmel a lang ding hi a thupi zet a si. Filipi bung 1 cang 20 ihsin cang 21nak tiang. Pathian ih duhnak kimter dingah amah Jesuh Khrih rori in taksa pum a lak bang khan kannih khal in kan taksa ruangpi hi Pathian duhmi kimternak hrangih kan hlan ve ding a si. Kan taksa ruangpi hi remdaihnak hrang hmanrua ih kan hman ding a si. Rom bung 6 cang 13nak. Cutin Thlarau Thianghlim in kan sungah Pathian ih duhnak hna a ṭuan thei ding. Thukham hlun sungih thawinak pawl cu thawinak thi an si. Asinain kannih cu a nungmi thawinak si ding a si. Baibal sungah a nungmi thawinak phun hnih a um. Himi in a tican diktak theithiam dingin in bawm. A pakhatnak cu Isaac a si. Genesis bung 22nak. A pahnihnak cu Bawipa Jesuh Khrih hi a si. Pathian ih duhnak thlun dingah Isaac cu a duhhrilnak thawn thawinak parah a hlan aw ko. Asinain amah ai ah tuu cu Pathian in a thihter. Isaac cu Pathian mithmuh ahcun a thi a si. Isaac cun Pathian duhnak vekin a hlan aw. Thawinak ihsi a ṭhawn tikah Isaac cu a nungmi thawinak Pathian sunlawinak ah a hlan a si. Asinain Jesuh Khrih cu a nungmi thawinak hlantu tahṭhimnak famkim bik a si. Ziangahtile anih cu thawinak vekin Pathian ih duhnak thlun in a thi ngaingai. Asinain a thosal. Tuihni ahcun a nungmi raithawinak vekin Calvary ih thihnak hliamhma asilole hmaphei pawl thawn van ah a um. Anih cu kan puithiam sang a si. Pathian lal tokham hmai ih in dinsaktu khal a si. John kuat khatnak bung 2 cang 1nak ah hlan timi ṭongfang cu kumkhua daih ih hlan tinak a si. Ti duhsan cu Bawipa ih hnenih kan ruangpi hlannak a sawh. Mopa le monu an neih awknak caan ih pakhat le pakhat an hlan awk ton vek khi a si. An taksa ruangpum hman dan ding thawn pehpar in voikhat hlan awknak in kumkhua a daih thu a ṭhenfelter. Hlan awknak ih san Paul in phun hnih in a rel. Phun khatnak cu Pathian in kan parih a tuahmi pawl hmuahhmuah kan sankir leh salnak a si. Curuangah ka u le ka nau tla, Pathian ih ngilneihnak thawngin, tiah a pakhatnak ah a simi. Pahnihnak ah cun hi hlan awknak cu ruahtlak zetmi hnaṭuan, reasonable service, asilole thlarau lam biaknak a si. A tican cu Pathian duhnak vek ih kan hlan awk tikah cun nitin tein Pathian biaknak nun kan tong, kan tep vivo tinak a si. B-nak ah hlanawknak, cang 2-nak, A-nak. Leitlun cun na thinlung a lo mawn ko, asilole a lo control duh lai ah Pathian in na thinlung a thleng a duh. Efesa bung 4 cang 17 ihsin 24, Kolosa bung 3 cang 1 ihsin cang 11 tiang. Hi ṭongfang thleng, Mirang ṭong ih transform timi cu Matthai bung 17 cang 2-nak sungih danglamnak transfigure timi thawn bang aw an si. A tican cu sunglam ih thleng awknak a si. Leitlun cun na thinlung thleng a duh ah lenglam ihsin nasa zetin lo neh dingah a zuam, asinain Thlarau Thianghlim cun sunglam ihsin na thinlung thleng dingah a huham a thlah. Na ruahnak leitlun in a lo mawng asilole a lo control asile a thluntu conformer na si. Pathian in na ruahmi a lo mawng, a lo control asile thlengtertu transformer na si. C-nak ah hlanawk duhnak, cang 2 B-nak ah na thinlung in na taksa pum a mawng. Na duhhrilnak in na thinlung a mawng. Mi tampi in duhhril theinak in an duhhrilnak mawng dingah an ruat, asinain a tlangpi thu in an hlawhsam. Himi cu Paul in amai tontehmi ngankhummi a si. Rom bung 7 cang 15 ihsin cang 25-nak ah. Himi cu Pathian duhnak ah kan hlan ih cutiin amai huham ih ṭuanvo a lak le amah in duhhril theinak le theilonak huham in pek lawngah kan ngah theimi a si. Cuti ih Khristian cun nehnak nun kan nei thei ding. Thlacamnak thawi nun thianghlim zet ih Pathian hnenih kan hlanawknak in nehnak nun kan co. Thlacamnak ih caan kan hmannak in Pathian ah kan nun hlanawk ṭheh ih amai duhdan in kan nung. Ka duhnak si loin na duhdan sawn siseh, tiih Jesuh Khrih ih a ti bang khan ziangkim hrangah thla kan cam a ṭul. Cutiin Pathian ih duh vekin ziangkim cang seh, tiah kan ti thei ding. Caan reipi ihsin Pathian hnenih kan ziangkim hlan dingah kan rak tum. Kan thinlung in thleng dingah a thu asilole ṭongkam kan zir cawn ih nun thar le ni thar hrang dim kan tuah. Kan khuakhan nitin tein a hnenah kan hlan ih amai duhdan vek ih a ṭuansuaknak dingah kan hlan. Kan nun ih kan phurrit hmuahhmuah le kan thanaunak hmuahhmuah kan hlan ih ziangkim amah in in tuahsak ṭheh. Pathian thawi kan pehzom awknak a dik theinak dingah cun nitin kan nun, kan taksa, kan thinlung le kan duhhrilnak hmuahhmuah kan hlan ṭheh ve a ṭul. Cang 3-nak ihsin cang 16-nak tiang midang zumtu kan pehzomnak. Paul in hi cakuat cu Rom khua ih um kawhhran mipi pawl hnenih a rak nganmi a si. Taksa peng pawl an umdan hmangin pakhat le pakhat kan pehzom awknak thu a simtel. Himi hmandan thotho cu Korin kuat khatnak bung 12, Efesa bung 4 cang 7-nak ihsin cang 16-nak ah khan a hmang. Thuhrampi bik ih a simi thu cu Khrih taksa ruang sungih a nung tlang kan sinak thu a si. Cun bulpak cio in ṭuansuaknak hrangah thlarau thilpek in coter ciar. A tawizawng in kan sim asile bulpak cio in pakhat le pakhat mawhphurhnak kan neih awk cio, rin awk cio kan ṭul ṭheh. Thlarau lam rawngbawlnak le Khrih ruangpum a ṭhanso theinak dingah lo thei lo ih ṭulmi pawl cu ziang an si pei? A-nak ah thungaithlak ih sawmdawl awknak, cang 3-nak ah khan Khristian cun thlarau thilpek pawl ziang an si ti a theih tengteng a ṭul, a hnaṭuannak khal a theih a ṭul. Cuih pawl cu kawhhran sungih hman dingmi an si. Khristian pakhat in a thlarau thilpek theihthiam ih midang comi tla a theihthiam cu a sual riai lo a si. Thil a sualmi sawn cu kan nun ih kan ṭhanlenter ding a si lo. Kawhhran a siatter ṭheutu cu thil dang hnakin thil tuah thei lo na cing ih a tuah hramhram an um ṭheu hi a si. Dokalhnak tla hi a caan caan ahcun zirnak ah an cang ṭheu. Thilpek pawl cu Pathian zaangfahnak ruangih ra an si ih cucu zumnak ih cohlan le hmansuak ding an si. Kannih cu Pathian zaangfahnak zarah zumnak ih rundam kan si, Efesa bung 2 cang 8-nak ihsin cang 9-nak ah. Curuangah zaangfahnak thawngin zumnak ih nung le rian ding kan si. Thlarau thilpek pawl cu Pathian hnenih kan donmi an si ruangah amai hrang lawng ih kan hman ding a si. Kan tuah thei umsun cu cohlan ih amah upatnak ih kan hman ding a si. Korin kuat khatnak bung 15 cang 10, Paul ih thilpek thuhla ah zoh a theih. Zumtu kan zaten thlarau thilpek hi kan don ciomi a si ruangah kan nei lo, kei thawn a pehpar aw lo ti zawng ih kan ruat asile Pathian hmaiah cun hngalnak tumpi a si. Pathian ih zaangfahnak ziang ih siar lotu kan si ding. Hi vek phun in Moses in Pathian hmaiah thil a ti sual dah. Suahlannak bung 4 cang 1nak ihsin cang 13nak tiang. Kawhhran sungih ummi bulpak cio in an thlarau thilpek cio an thei awk le zumnak ih an cohlan thei tikah le Pathian sunlawinak ih an hman thei tikah cun Pathian in mangbangza in thluasuah malsawmnak a pe thei. Binak ah rinumnak thawi bawm awk tlangnak, cang 4 ihsin cang 8nak tiang. Zumtu cio in thlarau thilpek dangdang kan nei cio. Cun Pathian in a kawhhran bu kaw zet ih a ṭhanso theinak dingah bulpak cio hnenah thlarau thilpek in pe cio. Asinain Khristian in zumnak thawngin a thilpek cu a hman ding a si. Kan rawngbawlnak rahsuak kan hmuh lo tla a si thei, asinain Bawipa in in hmu ih a thluasuah ti kan theih a ṭul. Forhfialnak kan ti cu thusim le zirhnak tluk ih thlarau lam rawngbawlnak a si. Peknak le ngilneihnak langter hi thilpek thupi zet an si. Mi hrek hnenah Pathian in mi uk theinak asilole kawhhran hnaṭuan suakmi ziangkim uk nehnak a pek. Ziangvek thlarau thilpek kan dong khal asile Pathian hnenah hlan ih kawhhran pumpi ṭhatnak ih kan hman ding a si. Thilpek hmuahhmuah lakah a hleice deuhmi thilpek vek kan neih asile riahsiat za zet a si. Apostol an si ṭheh maw? Profet an si ṭheh maw? Zirhtu an si ṭheh maw? Mangbangza tuahtu an si ṭheh maw? Midamternak an nei ṭheh maw? Theih lo ṭongin an ṭong ṭheh thei maw? Theih lo ṭong simfiang theitu an si ṭheh maw? Korin kuat khatnak bung 12 cang 29 ihsin cang 30nak tiangah khan kan hmu thei ding. Hi thusuhnak ih a sannak cu a si lo timi si. Khristian hrangah thlarau thilpek pakhat niamter tahrat ih amai thilpek donmi lawng a khaisan ce a si ahcun thlarau thilpek a sinak ih tumtahnak a ṭhelh ding. Ziangahtile thlarau thilpek cu Khrih ih taksa ruangpi a kawhhran a ṭhansohnak ding hrangah a si. Hlawktlangnak ding hrangah thlarau in a pekmi thilpek cu phuanlang a si. Korin kuat khatnak bung 12 cang 7nak. Thlarau thilpek cu lentecelhnak vek ih a leh ih lehpi dingah le pakhat le pakhat do awknak hrangah a si lo ih pakhat le pakhat tundin awknak, bawm awknak ah a si sawn. Korin khua ih kawhhran pawl cu thlarau thilpek an hman sual ruangah kawhhran sungah buainak a thleng. Annih cun kawhhran tuah ṭhatnak hnakin anmah ah cuih thlarau thilpek cu an tawpter. Thilpek lam kha nasa tuk ih an hleicetter tuk ruangah a zaangfahnak ruangih pek a sinak lam an theihhngilh ngah ri. Annih kha thlarau thilpek an co, an nei ko nain thlarau rah a simi duhdawtnak, lungawinak, daihnak ti vek pawl kha an thlauthlak a si kha. Galati bung 5 cang 22 ihsin 23nak tiang. Sinak, duhdawtnak thawi telvenak, cang 9 ihsin cang 16nak tiang. Hitawk ih a hleicetter bikmi cu thlarau thilpek a hmangtu ih thinlung put a si. Thlarau lam lo zawng takin thlarau thilpek pawl hi hman a ol zet. Paul in hi thu thotho cu Thukham Thar sungih duhdawtnak bung ropi zet Korin kuat khatnak bung 13 sungah a sim. Duhdawtnak kan timi cu thlarau lam zawng ih kan sim asile taksa hngeṭek hmuahhmuah rualrem zet ih cangvaihtertu lungphu vek a si. Curuangah hi duhdawtnak cu duhdawtnak lemmen si loin thungaithlak zetmi duhdawtnak a si dingmi a si. Rom bung 11nak cang 9, thuaidormi thinlung a si ding, a hngalmi thinlung a si lo ding. Rom bung 11 cang 10nak, pakhat le pakhat sunsak awk ton uh, a ti vekin kanmah le kanmah hnakin midang kan va ngaihsak sawn thupiter deuh a ṭul tinak a si. Filipi bung 2 cang 1nak ihsin cang 4nak tiang. Khrih kan rian kan timi cu a tlangpi thu in Satan hnaṭuan le thinnaunak dokalh a si. Paul in a casiartu pawl hnenah, "Milai nan rian a si lo ih Pathian nan rian sawn a si ruangah thlarau lamah nasa zetin zuam uh," tiah ralrinnak a pek hai. Nun timi cu harnak a vun ton tikah Khristian tla cun teimaknak a daihter men ding a si lo. Ruahsannak ah aipuang uh, harsatnak nan ton tikah tuar ṭanṭo uhla, bang loin thlacam uh, tiah Rom bung 12nak cang 12nak ah khan in forhfialnak kan hmu thei ding. A netnak ah Paul in midang ih tontehnak sungih lut a ṭul thu a theihter sal hai. Khristian pawlkom awknak kan ti cu pakhat le pakhat cibai awk ton den do men a si lo ih, pakhat le pakhat thilrit phurhsak awk ton le thluasuah hlawmtlang awk ton. Cutiin kan ṭhangso vivo ih Bawipa in sunlawinak a co theinak dingah a si. Zumtu pakhat le pakhat kan rem awk lo a si ahcun ziangtinso kan ral cu kan do thei ding? A thuaidormi thinlung le sawng awk ton duhnak thinlung a neitu cu Khrih taksa ruang a riantu Khristian ih hminsinnak a si. Bawipa Jesuh kha mizaran pawl a rian hai ih lungawi zetin an thei. Mark bung 12 cang 30 le cang 7nak. Kawhhran sungih um miphun sang lawnglawng in an duh dan paoh ih lai an rel men asile Khristian hna kan ṭuan dan ding in ṭhentertu ah an cang. Number pathumnak, cang 17nak ihsin cang 21nak tiang kan ral pawl kan pehzomnak. Kan duhzawng rori thlunter a duhtu zumtu cun ral a nei tengteng ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih leipar ih rong a bawl lai ah khan ral tam zet a nei. Paul le apostol dang pawl khal in rong an bawlnak hmun tin ah an hnaṭuan dokalhtu an nei. Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah, "Mi pakhat ih ral pawl tla cu amai innsang lala an si ding," tiah ralrinnak a rak pek hai. Matthai bung 10 cang 30 le cang 6nak sungah, cumi lakah zumtu tampi cun an hnaṭuannak ah an rinum lo ruangah si loin, duhdawtnak le thinsaunak an tlaksam ih ruangah ral an nei. Cross ih doral, Galati bung 5 cang 11nak, bung 6 cang 12nak ihsin cang 15nak tiang timi le do tuar rero Khristian timi in dan awknak an nei. Khristian cun Pathian a lehpi hrimhrim ding a si lo ih, amah le amah phuba a lak awk ding khal a si fawn lo. A sualmi cu a sual vek ih rulh, a ṭhami cu a ṭhami vek ih rulh timi hi mi tampi ih kan nundan tlangpi a si. Asinain Khristian cun cu hnak ih sang sawnmi, a siami cu a ṭhami ih rulh ti hi a si. Asinain himi cun duhdawtnak a dil a ngen. Ziangahtile kan thindaihternak hmasa bik cu dokir salnak hi a si ṭheu ruangah a si. Cun zumnak khal a dil. Pathian in kan nun le in natertu pawl hnenah a hnaṭuan le a duhnak a kimter thei timi zumnak neih a ṭul. Thinhengnak, Pathian thinhengnak hmun kan kian tengteng a ṭul. Daan Peksalnak bung 32 cang 30 le cang 5nak sungah midang hnenah kannih in lehrulh asilole phuba kan va lak ding a si lo ih kan aiawh ah Pathian in ṭul a ti a si ahcun in laksak sawn ding a si. Rom bung 12 cang 20nak sungih Paul in ralrinnak a pekmi in Matthai bung 5 cang 44 ihsin cang 48nak sungih Khrih ih ṭongkam in vun mangsuakter. Hi ṭongfang pawl cu siar an olte nain a tak ih hman dingin an harsa zet. Kan ral pawl hnenih thinnemnak kan langter a ṭul vekin Pathian hnenah thlacam in kan dil a ṭul. Kan parah an hngal deuhdeuh ding maw, in hua deuhdeuh ding ti cu Pathian lawngin a thei. Kannih kan hna cu kanmah le kanmah kan kilhim awk si lo ih Bawipa ih thu kan thlun le a rah suah tiangin amah hnenih ap ṭheh a si ko. Paul in Thufim bung 25 cang 21nak ihsin 22nak sungta la in thil ṭha lo cu Bawipa ih hmin ih thil ṭha sawn ih kan lehrulh a ṭulzia in fial. Hitawk ih meiling a timi in ṭhat lonak kha ṭhatnak ih kan lehrulh asile kan ral pawl hnenah ningzahnak nasa zet an tuar ding thu a sim duhnak a si thei. Pathian fale kan si vekin a sang bikmi nundan thawi kan nun tengteng ding a si. Ṭhat lonak cu ṭhatnak ih lehrulh ding. Mi zokhal in ṭhat lonak cu ṭhat lonak ih rulh le ṭhatnak cu ṭhatnak vek ih rulh thluh thei cio kan si. Ṭhat lonak kan neh theinak umsun cu ṭhatnak ih lehrulh hi a si. Ṭhat lonak cu ṭhat lonak lala ih kan lehrulh asile meiling par ih khawnvarti toih bet vek a si ding. Kan ral pawl hi piangthar lo an si khal le an thinlung in Pathian ih duhdawtnak an tepmi in a zaangfahnak ah kan ṭhanglian rero thotho ti kan thei. A ngaitu nan zate hnenah Pathian in a thar in thluasuah malsawmnak lo pek hram seh. Tampi ka lungawi.